Assalawma áleykum hámmege. Здравствуйте всем. Men Nurıllaeva Rawshan Kóptilewovna, Rawshan Nur Akademiya oqıw orayınıń tiykarshısıman. Men sizlerge rus tilin biypul úyretejaqpan. Awa, awa, qáte túsinbedińiz. Men rus tilin endigiden bılay onlayn tárizde sizlerge biypul úyretemen. Bul tarawda 7 jıldan beri jumıs islep kelemen hám 7 jıl dawamında men 700 den aslam oqıwshıǵa rus tilin úyrettim. Is tájiriybemnen kelip shıqqan halda men sonı ańladım, kóp adamlardıń, jaslarımızdıń, oqıwshılarımızdıń rus tilin úyreniwge imkaniyatı joq eken. Al úlken adamlarımız bolsa jumıstan bosamay, waqtı joq eken. Biraq bilim alaman dep talpınıp turǵan jaslarımız júdá hám kóp. Sonı esapqa alıp, men Qaraqalpaqstanda birinshi bolıp rus tilin onlayn tárizde xalqıma úyretiwdi niyet ettim. Meniń menen birge bolıń, sabaqlarımdı baqlap barıń hám rus tilinde sóylewdi baslań.